Pemirsa yang Allah muliakan dimanapun Anda berada, kita lihat Allah turunkan hujan yang terkadang membuat manusia merasa terhalangi akan kepentingan yang akan dia lakukan. Padahal demi Allah, turunnya hujan mendatangkan keberkahan buat orang yang mengerti bahwa hujan adalah berkah dari langit. Barakatuh minas sama. Bahkan dalam ayat Allah firmankan dengan tegas, "Fakultus taghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midraran wa yumditkum bi amwalin wa banin," dan seterusnya. Ayat itu ayat yang mengabarkan bahwa perintah untuk istighfar kepada Allah. Orang yang beristighfar, Allah akan kirimkan hujan. Diturunkan berkah dari langit, Allah akan tambahkan harta dan rezekimu. Maka orang Islam mengatakan satu kalimat yang diajarkan ketika hujan turun. Allahumma shayban nafian. Ya Allah, hujan membawa manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.